Lŏm kơkuh bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, khăp ing ah, kơ mơi mơdah tơlơi yơh lĕ, ruă ruê dŏ ayŏng adơi kơ mơi. Yua anŭn tơlơi anai biă mă ñu mơguah mơi kiăng pơđung lu kơ črăn kiăng ră thâo kơ ană ƀôn sang ta ră anai lŏm ta kơ tơlơi mčut, lĕ lŏm ta kơ tơlơi ñu mưč mač ayŏng adơi ƀôn sang, wơ̆t kơ kâo pô mơ̆n anŭn. Ră anai lĕ hlơi ñu hil biă mă, ñu hil biă mă yơh tơm tui tơpul mơi dŏ mă bruă ră anai tơpul hăng tơpul pơdah đĭ pơđung asăp tơlơi brŭ mơ̆ng ataih ƀôn kơpui anih čar Thái Lan. Ba hyu kơ tơlơi soh sat kơ kơna Yuan kiăng arăng mă bruă kơ ană ƀôn sang plơi pla tơpul. Yua anŭn tui ih ƀuh mơ̆ tơlơi Facebook kơ anai, lĕ kơ trang Kinh Quê. Kinh Quê anŭn. Ñu anŭn công an tỉnh hă, công an kơt ñu. Ta ƀu thâo ôh kơ tơlơi anŭn kơ yua dah ñu mơdăp, ñu mă rup pô mkăn, mă rup Y Quynh ñu, mă rup Y Quynh kơ. Snăn. Ok. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh tơdah pô ñu lĕ đảng, trên hết chống Pháp chống Mỹ ñu tui yua kơ ñu mơdăp rup ñu, ñu mă rup kâo lĕ ñu gač hĭ. Hiư̆m pă ñu lĕ, anŭn, tơlơi tŏ tui ñu lĕ, tơlơi khŏ ñu lĕ, pơdah đĭ kơ tơlơi sat anai hiư̆m pă, tương lai sẽ đi về đâu ñu lĕ, ka kâo ka thâo lĕ mơ̆. Pơ ñu pô lĕ hiư̆m pă lĕ, tơlơi rơgơi ñu ƀu thâo pơdah đĭ ôh, pơ tai ta lăm lŭk mgu lĕ, ta pơdah đĭ tơlơi soh Yuan ngă lĕ. Tui ih ƀuh yua kơ ñu ƀu khĭn pơdah ôh rup ñu pô ñu mơ̆n rup arăng kơ anai. Snăn tui hluê kâo ƀuh hă, ñu lĕ anŭn, ƀing ta lĕ kơ yang chống phá ñu lĕ. Kâo mĭn ñu yơh chống phá. Ñu nŭp, ñu pia anŭn sau lưng một người khác, ñu pia. Ti rŏng pô mkăn, đa đa ñu mă sĕ si rup anai dơ̆ng. Hlăm anŭn jing, hlăm anŭn, pô ñu pia tạo Facebook anŭn jing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam yơh. Sĕ si Kinh Quê, anai Blang, Ksơr, Heri, mơdah anai Heri, mơdah anŭn, Y Luan Ƀuôn Dap, čih ča ƀing ñu. Ƀing ñu chống phá. Ƀing ñu chống phá. Ñu chống phá lŏn anăk Đêga drei. Yơh, yơh. Mơdah ñu pô anăk Đêga drei, chống phá anăk Đêga drei. Yơh, yơh. Mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn ñu bình luận ñu lĕ tơ̆n mơsăn lŭk ñu lĕ. Ƀu thâo ôh kâo, kâo čang ngă snăn yơh, blŭ snăn yơh, kơ čang tơlơi arăng pia, čang čuăn pia câu view anŭn. Kơ tơlơi anŭn, livestream Facebook, kơ si ngă, phiu anai si drei ngă, thĭt yua, anai. Ñu lĕ mluk dih mơsăn ƀu thâo ñu lĕ. Ñu lĕ mluk dih. Anai, tơlơi anai arăng yam jak phiu ñu lĕ. Mơ̆ hlăm anŭn, prăk tơlơi ngân hàng dih. Anŭn anai, Kinh Quê bình luận mơ̆. Anŭn kâo lĕ, kâo kơ mluk yơh, ƀing ñu mluk mơ̆n ñu tơlơi kâo. Anai, thâo anŭn tơlơi kâo. Ñu thâo mơ̆ jak prăk phiu tơ ta anai. Mơ̆ mơ̆n. Mơ̆ mơ̆n lĕ. Kâo jadi jang bruă anŭn. Ƀiădah anŭn, tơlơi ñu mluk ñu anŭn, ñu ƀuh ôh arăng tơlơi câu view anŭn, thâo ñu mluk, thâo mluk bình luận, bình luận tui. Anŭn kâo ƀuh sĕ si, kâo tơlang bình luận ñu dŏ, bình luận ñu anai. Jing, sĕ si ta ƀuh Kinh Quê, anai Blang yơh, bình luận ñu mă tùm lum ta la jih yơh. Kơ tơlơi anai. Anŭn ta ƀuh čih čang tơlơi ñu bình luận anŭn sĕ si anŭn tơlơi mluk ñu đôč. Ñu ƀuh mơ̆. Jing ñu quan tâm drei, ñu theo dõi drei. Ñu lăng nanao yơh. Drei mơ̆ quan tâm ôh, ƀă trang, hlăm trang Facebook ñu, ñu quan tâm drei. Sĭt ñu quan tâm drei. Ñu pia ñu, ñu theo dõi. Từng lý, từng tí, từng bước. Cái cách drei ñu phát triển, cách drei hoạt động, cái cách drei ñu pia anŭn, chia sẻ. Cách drei ñu pia nói về đảng, về nhà nước. Ñu sĭt ñu. Đảng và nhà nước anŭn, ñu pia anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam, nhà nước Cộng sản Việt Nam. Hình thức là đảng, nhưng trong đó ñu pia anŭn ñu một cái, ñu pia anŭn hệ thống, ñu cai trị anăk Đêga drei, hlăm Yuan ñu pô mơsĕ mơ̆n ñu tự do ngă sat. Hlăm tư tưởng ñu, ñu pia anŭn hlăm tơlơi ngă ñu mơsĕ si ñu čang kơ tự do đôč, čang mă lŏn ala drei mơsĕ si lĕ wĭt lĕ nao Phạm, ñu pia anŭn lĕ Lưu Bình Nhưỡng ñu lĕ anŭn sĭt ngă. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai ñu lĕ anŭn bị thoái hóa, biến chất. Ñu không còn về ñu pia đạo đức, mất đạo đức, mất nhân tính, mất ñu pia tư cách một, ñu pia anŭn, sa čô đại diện cho đồng bào ƀôn sang. Ƀiădah hlăm anŭn ñu trục lợi riêng ñu pô, lợi dụng chức vụ và quyền hạn. Anŭn tơlơi ƀuh. Ñu ƀuh mơ̆. Kơnuk kơna Cộng sản ñu mơ̆ ba mă tơlơi phát triển, ñu pia cơ sở hạ tầng, đường nông thôn sa anai mơ̆ mơ̆. Quá trình ñu pia anŭn cái vốn đầu tư từ nguồn ODA mă dah nguồn các nguồn khác, ñu pia arăng đôč rai, arăng lăng brơi ñu xây dựng. Ƀiădah ñu lu lăm ñu tơm kơdung ao ñu lu hĭn. Anŭn yơh. Anŭn ñu lĕ mă sơn mă lư anŭn kâo ƀơ̆ng. Khoe. Khoe, ñu khoe ñu lĕ. Khoe yơh. Mơang. Kơ tơlơi anai ƀơ̆ng. Ƀuh brơi mơ̆ dih anŭn, anŭn dih lăm lơi. Võ Văn Thưởng hăng mŏ ñu. Mơsĕ si Võ Văn Thưởng ƀuh ƀĕ kơ čih ñu lĕ 400 triệu. Mŏ ñu một dây chuyền thôi, một vòng đeo thôi, 400 triệu. Hlăm anŭn ñu nao ti čar mơsĕ si Thổ Nhĩ Kỳ mơ̆ dah čar tơnŏk năm nŏk mơ̆n kăn anŭn mơsĕ si ih anai dih anŭn ñu nao kơ nguồn ODA anŭn čang brơi xây dựng xóa đói giảm nghèo nông thôn. Anai hĭn arăng ña lĕ. Ih lĕ xây dựng nông thôn, xóa đói giảm nghèo tơ anŏ anai. Arăng mơ̆ ñu thâo trả lời. Prăk pă lui prăk. Prăk pă lui. Arăng kiểm kê về theo hệ thống anŭn, arăng ƀuh anŭn bỏ trong túi riêng. Anai hĭn ană kơčô ñu anai hrăm, ñu hrăm du học nước ngoài. Ăn chơi xa xỉ Yuan pia. Hlăm anŭn ñu dŏ tơ anai, tơm juă ngă sat ƀôn sang. Mơsĕ si Kinh Quê, Nay Blang, Ih Lun Ƀuôn Dap, Heri, mă dih či čang phung anŭn, phung anŭn ƀơ̆ng eh. Ƀơ̆ng eh, eh ƀing ñu đôč. Anăk mă hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh. Tư tưởng Hồ Chí Minh ñu mơ̆ tư tưởng, tư tưởng kăn, tư tưởng ñu pia độc lập, độc tài, độc đảng. Laih anŭn tư tưởng ñu pia anŭn cướp bóc đôč. Ih ƀuh ñu mơ̆ kế hoạch, msĕ si ñu mở một con đường, kế hoạch. Msĕ si tơ ƀuh anŭn kơ ñu pia anŭn, điển hình msĕ si anŭn ñu pia giải phóng mặt bằng đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột, laih hluh kơ cái quốc lộ 14. Vốn đầu tư 1.500 đến lên 1.800 tỷ. Ƀu mă. Hlăm anŭn ai là người thiệt thòi, người dân. Sau này, ơi lăn anŭn thành công, hlơi pô trục lợi, mơ̆ng ñu trục lợi. Anŭn lah ñu ngă lah. Tơ anŭn bơni ih lu kơ abih bang ta ƀuh laih, tơlơi hơdip Yuan anai lĕ hlơi pô mă bruă tơkai tơngan Yuan anai hă anai lĕ ñu dơ̆ng mưč ta. Anŭn kâo kiăng tơña ih kơ črăn lian dơ̆ng. Brơi ih pơblang pơ kơ ană ƀôn sang ta. Pơ ñu ngă tơ anŭn anŭn ai ñu tŭm kơnuk kơna Yuan brơi ñu, ñu hia kač rup ayŏng adơi ta, anŭn kač rup ih hă, kač rup kâo, kač rup Thanh, lu ta kơ ñu mưč mač kơ ta. Ƀing tơpul pơdah đĭ anŭn. Anai ñu rĭm ñu bình luận hăng ta, pơdah čih anai dih tin nhắn anai dih anŭn, anai ñu. Kơnuk kơna ƀuh tin ñu anŭn, kơnuk kơna brơi mơ̆ prăk kơ ñu. Sĕ sĕ tơlơi anai tơ ƀuh snei, đơ phung mă bruă kơ jơ̆ng kơngang kơnuk kơna cộng sản, dŏ ƀơi huyện, dŏ ƀơi xã, dŏ ƀơi thôn. Ñu či có Yuan pia có tiếng đôč, chưa chắc có miếng. Sĭ có tiếng có miếng. Tiếng á, ñu lĕ kâo anai cán bộ yơh. Xã, cán bộ huyện, lĕ công an viên, mơ̆ ta bí thư thôn, bí thư xã. Ƀiă dah có tiếng thôi, miếng bao nhiêu miếng đâu, không bao được bao nhiêu miếng. Nhưng mà mơ̆ mơ̆ đeo. Kơ yua dah ñu Yuan hlăm tơlơi đaŏ ñu pia ñu tự kiêu ngạo. Ñu ang ñu pô. Sĭ ngă, mục đích ñu anŭn, Yuan pia anŭn msĕ si chân tay mơ̆ ta đe pia anŭn jơ̆ng kơngang kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Chống phá anăk Đêga drei. Mă anăk Đêga đang chống phá ñu ƀĕ lĕ gậy ông đập lưng ông thôi. Nhưng mà hậu quả sau này, ñu ƀu thâo ôh, ñu ƀu lường được ôh. Ƀu dah ñu mất danh tính, tui si Lưu Bình Nhưỡng ñu lĕ sĭ ngă. Ñu lĕ nếu công chức nhà nước, ñu pia anŭn, thoái hóa biến chất, họ mất đạo đức, không còn đạo đức nữa, tức là họ mất văn, tức là đạo đức không còn lương tâm. Trình độ văn hóa mô, quan trọng con người là đạo đức và lương tâm. Cái đạo đức á, ñu phải prong, là lương tâm, phải có lương tâm. Ƀing anai mất nhân tính, mất lương tâm. Snăn ñu mă bruă ñu mĭn lĕ, jai ñu dŏ suaih pral mă bruă msĕ si wa kâo dŏ klao tŏ klang, wa kâo tơ̆ng kơ mô̆ kâo anai. Mă sơ̆ng. Mă bruă yơh. Či ai tê anai kâo lĕ tơ̆ juă ngă sat yơh ƀôn sang, arăng brơi jai, arăng brơi ñu ngă bruă kơnuk kơna cộng sản. Ƀiă truh ñu mơ̆ tơlơi truh, mơ̆ tơlơi djru ruă anŭn, kơnuk kơna cộng sản mơ̆ tlang ñu ƀu mă. Mơ̆ lu. Msĕ si đa mơ̆ mơnuih mă bruă msĕ si kơnuk kơna cộng sản. Lĕ kơnuk kơna cộng sản čih yua lĕ tăm, nao tập kết Bắc, wĭt tập kết Bắc một thời gian tăm sĭn hơn, hơn tih. Dư jih, dư jih. Đa anŭn năm pai anŭn, đa anŭn ngă đủ kiểu hết. Vậy, kơ yua dah ñu ngă. Ñu pia sĭ ñu nhồi sọ. Lĕ ñu tiêu hủy, msĕ si ƀu ñu, ñu tiêu hủy brơi tê. Ñu ƀu čang yua lŏ, ƀu mă. Jing pah pah, ƀing jing cộng sản ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang, plư kơ ană ƀôn sang, jing ñu yua anŭn, chanh vỏ, anŭn, bóp vỏ ñu, giật vỏ, bóp nước lấy vỏ, giật vỏ ñu. Vắt, Yuan pia vắt, vắt nước lấy vỏ, hay là giật vỏ. Giật vỏ. Lợi dụng đôč lah. Anai hĭn anai lợi dụng đôč. Chính ñu yơh, tức là lợi lưu hình. Cái lợi nhuận lưu hình. Ñu mở một con đường msĕ si đường giải phóng mặt bằng đường Hồ Chí Minh anai. Ñu pia anŭn đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột lĕ anŭn hluh kơ cái số 14 anŭn. Ƀing ñu dŏ tê msĕ si ta dŏ tê máy tính anai anŭn. Hlăm anŭn tê ƀuh leh. Lợi nhuận tê ƀuh leh. Phung msĕ si mă bruă hlăm xã, hlăm huyện anŭn công cụ thôi. Anh không được, được thì, tức là được thì xài, không được thì thay người khác. Ñu có quyền thay đổi. Ƀuh anai hĭn msĕ si Nguyễn Phú Trọng bao nhiêu thời kỳ ñu mă bruă, đúng thời kỳ. Lĕ các ban ngành ñu, lĕ jơ̆ng kơngang ñu, ƀu mă. Thậm chí pia anŭn lĕ kơ Trần Đại Quang ñu mglơh dih mơ̆n. Ƀu mă. Nguyễn Xuân Phúc ñu mglơh dih mơ̆n. Lĕ anai lĕ Lưu Bình Nhưỡng ñu mglơh dih mơ̆n. Ƀu mă, ñu mglơh. Ƀu djơ̆ tah, Lưu Bình Nhưỡng chống đối ñu. Lưu Bình Nhưỡng vạch tội ñu. Lưu Bình Nhưỡng lên án ñu. Lưu Bình Nhưỡng lĕ kơ tơlơi ñu pia anŭn hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ. Lĕ anŭn sĭ ngă, kơ tơlơi anŭn ñu pia Nguyễn Xuân Phúc ñu mơ̆ vấn đề mơ̆n. Lĕ anŭn Trần Đại Quang ñu mơ̆ vấn đề mơ̆n. Có thể chăng cải cách, chăng thay đổi cái chế độ. Nhưng ñu thâo, ñu phát hiện lâu. Ƀiădah ñu khử lại. Ñu không để. Còn ta hướng như ta anai, cái thái gì đâu. Lợi dụng thôi. Chưa chắc mà công ông cháu cha. Anai Yuan pia, chưa chắc mà ñu ngă chủ tịch sau anai anak ñu không có, không dám. Lợi dụng thôi. Đang khi Yuan pia anŭn, đang khát nước, lợi dụng uống một ngụm, hai ngụm Yuan pia một, để cho đỡ khát thôi. Sau đó là họ không dùng nữa. Yuan lĕ pia. Snăn čih čang bruă anŭn ñu plư đôč. Ñu plư đôč čang ñu dua. Anŭn ta ƀuh kơđah đŏng lĕ. Ƀơi anŭn ƀuh. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh laih kơ abih bang tơlơi hơdip anŭn kâo tơ pơmĭn mơ̆ng grăp, grăp hrơi, grăp mơnit mông ta dŏ pơmĭn dŏ kơsem lăng tơlơi pơmĭn ană Jrai bĕ ta kơ̆t ñu kiăng ngă. Kơ ñu pô ñu ƀu kiăng ôh, tŭ kơ ngă ană hlŭn arăng, prai ană kơ ayŏng adơi, prai kơ amĭ ama, pơdjai ơi yă ta yơh ñu čang. Pơ kơ ñu pô pơ ană ƀing ñu ƀă lĕ kơ ană, ƀă lĕ kơ čô, čô čĕ ñu hrĕ ruñ ñu pơpă ñu hơdip čơrơi tơi. Ñu ƀu mĭn anŭn ôh, tơdah nếu mà ñu mĭn snăn anŭn, ñu pia con người này có đạo đức, lĕ có lương tâm. Lưu Bình Nhưỡng lĕ. Nếu công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất, họ không còn đạo đức nữa, mà họ không còn lương tâm mà họ có cái gì? Sự tham lam. Nhưng mà sự tham lam, xem, Yuan pia là xem tài sản người khác là lợi phẩm của mình. Họ muốn chiếm lợi phẩm và chia chác với nhau. Lưu Bình Nhưỡng lăm mơnuih kơnuk kơna cộng sản anŭn. Ñu lĕ rõ ràng anŭn mơ̆n. Ñu ƀuh. Snăn, tơlơi anai mơsĕ si anăk Đê ñu kiêu ngạo. Ñu lĕ kâo anai arăng brơi kâo ngă khua anai, khua huyện, khua xã anai. Ñu ƀu thâo arăng lợi dụng ñu. Yơh mơ̆. Ñu anŭn hơ̆k mơ̆ ñu. Arăng brơi ñu không được bao nhiêu đâu. Mơsĕ si asâo anŭn. Ƀơ̆ng kơđeh drơi anŭn, klang sat asâo, hơ̆k yơh asâo. Hơ̆k yơh. Đơ brơi ôl ta djai ta ƀuh. Anŭn, snăn ƀu thâo. Anŭn tơlơi anŭn quyền lợi sau này, tương lai sau này ƀu thâo. Nếu ñu pia anŭn nhà nước, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, nhà nước Việt Nam này, ñu lợi dụng ih, brơi ih chống phá drơi. Chống phá những người mà muốn, ñu pia anŭn, đứng về phía anăk Đêga drơi. Čang mă wĭt lŏn anŭn ñu chống phá. Chống phá, chống phá người này không chống phá được, không chống phá được, bỏ lấy người khác thay vào. Anŭn ñu ngă. Anŭn ñu ngă. Đến khi mà cái sự chống phá này càng kéo dài càng tốt. Ví dụ anai hĭn ñu được bao nhiêu năm? Được ñu, tức là ñu được 48 năm 48, 49 năm đấy. Bắt đầu ñu càng gai lu jai. Bởi vì càng tinh vi jai, drơi càng ƀuh tơlơi soh ñu jai, drơi càng dŏ pơ nước ngoài jai. Drơi đấu tranh. Drơi không phải là chống phá, drơi là drơi một người đấu tranh. Để có tự do ấy. Để đấu tranh để có sự tự do anăk Đêga drơi. Ƀiă dah ñu gai anăk Đêga drơi, để chống phá drơi. Cuối cùng ñu lĕ či gă, ñu lĕ drơi chống phá. Không có chuyện kơ drơi chống phá đâu. Yơh lah. Yơh mơ̆, ayŏng adơi, bình luận tơ anŭn, anŏ lĕ djơ̆ mơ̆. Ih ƀuh laih, ih hmư̆ laih, abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang tui ayŏng adơi kơmơi tui kơ anai Mơsơn ñu tlaih čun hăng tơlơi abih bang bruă ta ngă. Pơlu ñu ñik mưč mač kơmơi. Lĕ kơmơi mơtô, lĕ mơi lŭk gu tơlơi anai lŭm ta yơh. Tui tui ñu rơgơi. Ñu hơmơi ƀing ih lăng ih ană ƀuôn sang. Pô ƀơi rơgơi, pô ƀơi mlŭk. Pô hlơi ngă asâo Yuan anŭn sang ñu pô ñu ƀu ngă ôh, ñu ngă sang arăng. Ñu groh pơ arăng kĕ pơ arăng pô anŭn yơh mlŭk. Tui mơi ƀuh anŭn. Pơ ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă ih ƀuh. Anŭn rơkâo ih bình luận pơgŭ. Mơ̆ng mơnit mông mơi ruă ruai lu hloh tơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free. Brơi kơ ană ƀuôn sang sem lăng. Krăp rơmông. Bơni abih bang.